ubwiza ubu turondera, tuguma turondera nubwo akanya gato kandi bumeze nk'amashurwe, niko Yesaya yanditse mu gice cya 40 usomye ku murongo wa 6 haravuga ngo ijwi ry'uvuga ati semerera, uwundi ati semerera iki? Ati abafise umubiri bose ni ivyatsi gusa, n'ubwiza bwabo bwose bumeze nk'amashurwe yo ku misozi. Ivyatsi biruma, amashurwe agakabirana, kuko impwemu z'Uhoraho zibihuhako. Nukuri abantu ni ivyatsi gusa. Ivyatsi biruma, yarabisubiyemwo n'ubugira kabiri. Ivyatsi biruma, amashurwe agakabirana, ariko ijambo ry'Imana yacu rizohoraho ibihe bidashira. Iryo rero rihoraho ibihe bidashira niryo dukwiye gushira indani muri twebwe. Ijambo ry'Imana rikaba muri twebwe rigwiriye, tukarishira ku mutima gusumba uko dushira umutima kuri ubu bwiza bumeze nk'ivyatsi, bumeze nk'amashurwe. Mu gatondo aruguruka asa neza cyane, ariko ku mugoroba ugasanga yaravye, ugasanga yakabiranye. Ubu bwiza bw'abana b'abantu niko buri, niko buri. Nico gituma tutakwiye kubushira ku mutima gose ngo abari bwo dushiramwe ingufu zacu. Reka dushire ingufu mu vy'imwemu, hanyuma nitwashira ingufu mu vy'imwemu. Waruzi yuko washize ingufu mu vy'imwemu Imana ikurongora n'ukuntu bigenza. Irakurongora uko wambara, irakurongora uko usokoza, ugasanga vy'ukuri niho abantu bakubwiye ngo usa neza, kubera washize umutima kugaburira uw'indani. Tumugaburirira ijambo ryo rihoraho ibihe byose. Hanyuma ubu bwiza nubwo akanya gato, ahubwo Imana ikwiye kudufasha twige guharura iminsi yacu. Niho tuzosanga tudatakaje umwanya mu bintu, muri ibi bito byo kuja kwikora. Urazi kwikora ugacebwa mu gikorane, ugashika mu gikorane cyatangura saa 3 ugashika saa 4 ngo wari kuri trava. Washika nitunabibona, ahubwo washika abandi bakarira bahezagiwe nawe urire washize ko makeup. Ikintu combutsa kurira imbere y'Imana novuma ndagiheba. Eka cyarazi ko nashaka kwisiga poudre ngiye mu rusengero, n'ahandi ndayisiga gake sindababesha. Navyo nibuka mu rusengero hoho sinshobora kwisiga ngiye mu rusengero. Mba ni witeguriye kudahezagirwa. Nimuvugisha ukuri ko mwama murira mwikoze, nimuvugisha ukuri.